gente de YouTube, ¿cómo están? Hoy día les voy a enseñar a cómo cambiar el sonido de batería baja a su Android. En este caso estoy utilizando un WD-T19i, o también conocido como un Light Switch Volume, actualizado a la versión de Android 4.0 con la ROM NXT versión 10.0. Continuando con el video, vamos a necesitar esta aplicación que se llama Zetye para descargar los sonidos que nosotros queramos ponerle a nuestro Android. Una vez descargada esta aplicación, automáticamente nos va a dejar una carpeta en nuestra tarjeta SD donde van a estar los sonidos descargados. Una vez tengamos el sonido descargado, primero le voy a enseñar la carpeta que trae. Nos vamos a la raíz, nos vamos a System, nos vamos a Media, Audio y a la última carpeta que sería UI. Para hacer un cambio de este tipo, el sonido que vamos a reemplazar o el sonido que vamos a cambiar por el que trae el Android tiene que tener el mismo nombre. En este caso, el que vamos a cambiar sería el de batería baja, que está en inglés, Low Battery, este de aquí. Por lo tanto, este nombre lo copiamos por el sonido que queremos cambiar. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Para eso les recomiendo que dejen anotado el nombre del sonido original por el que quieren cambiar ese local. Por ejemplo, el original era Low Battery o GG. Igualmente otro tipo de sonido y lo descargué de Zetye y tiene que tener el mismo nombre. Ahora le damos en copiar, lo vamos atrás y aquí lo pegan. Aquí esto le va a estar en montar RW, ustedes la cambian en montar RO. Le damos en pegar, nos dice el logo que ya existe, eso es porque tiene el mismo nombre. Le sobreescribirlo, desea sobreescribirlo, le damos a que sí. Luego de esto le damos al mismo de nuevo, le vamos a permisos y le damos en estos permisos, le damos a aceptar y nos aseguramos de que los permisos están correctos. Y como ven, este tiene mi permiso. Yo les recomiendo que le den a refrescar, bueno, para que se actualice los archivos. Después de esto, realiza su dispositivo. Bueno, yo no lo hago porque no me jodería el video. Y eso sería todo. Si no les da la opción de rebotear su teléfono, nada más lo apagan y lo vuelven a prender. Esto lo pueden hacer tanto con el Android 2.3, 2.6 o 2.4, como sea, y en Android 4.4, perdón, 4.0.4, que es mi caso. Bueno, esto sería todo. Nos estaríamos viendo en otro video. Hasta luego.